Ma na dewe de hewancilî kenîmî. Ez hem çêna na dewe hem veyva na dewe. Na dewe de vindeno. Doman, çar domanê mi estê. Mal keno wî. 56 pesa ma esta. Ma îdarê xo pey heywana kenîmî. Mi Çorsan ra wa. Pîyê mi na dewe ra. Na dewe de zîyarê ma zaf ê. Qarşî ma de Kalo Sipê esto. Qorî Baba esto, Kalo Sipê esto, Nîşanê Rojî esto. Pê ma de Girê Boğa esto. Zîyar dîyarê ma zaf ê. Mesela ma Xizir de mîyazê xo pojeyîm şomî Qorî Babay ser de. Destîma ma de gêma xo pojeyîm kêm vila. Henî înancê ma esto, jü Alevi olarak namê dewa ma Bada wa. Mîyazanê xo pojeyîm şomî serê zîyaranê xo ser, zonê xo dîyaya xo kemî. Zonê ma ke bî vîndî, kulturê ma jî benî vîndî, her çî ma jî benî, ma wazeyîm ke domanê ma zonê bav û kalê ma no, ma zonê xo xo vîra mekîmî, kulturê xo xo vîra mekîmî. Zonê însana ke bî vîndî, her çî însana benî vîndî. Ma wazeyîm ke zonê ma, kulturê ma mebirî vîndî. Ebe zonê xo sera bixeybetîmî. Ez van ke 15 Gulan de roja zonê ma na, her kes zonê xo qesî bikero, kes zonê xo xo vîra mekero. Ê ku dewa der ê, ê ku tever der ê, ê ku Ewropa der ê, kulturê xo xo vîra mekerê. Ma naye wazenî. Afrîn nika hîn bi kul tirkî qesî ken domanan xo de. Asta doman însanan şorê mektebî tirkî musenî. Ma sima domanan xo de kul zonê xo qesî kerdinî. Ay jî kêmasîya ma na yanî. Ma wazeyîm ke domanan xo de her zaman zonê xo qesî bikîmî. Gencî ma genelde zonê ma qesî kenî, tayê tirkî qesî kenî. Ez vano ê ke qesî nêkenî, ez vana kêmasîya şima na, zonê xo qesî bikirê, zonê xo xo vîra mekerê. 58 serr o. Wele ez bînî na dewe der o. Demirbaş na dew o, heywançitî keno. Tay qasê durumê xo yanî, îdare kenî yanî. Yanî îşte 50 serr heywançitî keno na dewe de. Her serre yanî. Ma zonê ma qesî kenî, ma domanê xo jî ebe zonê xo musnî. Hatan domanê ma şî mekteb zonê ma qesî kerdêne, yanî tirkî mektebe de musay. Tabî ma, yanî, zonê xo değer danîme ci. Gere zonê xo vîn mekîmî, zonê xo key vîn însan jî beno vîndî. Hayır ama değerê zonê xo zanîme yanî. O konuda kulturê xo esto, kulturê ma ma de. Yanî zaf hîn genel wayîr nêvejînî. Ma qayîl îme wayîr vejî. Yanî tabî tayê cayê de ma van dewe de doman se ben, ma van pîrka xo esta, kalikê xo esto, ci rê şanika vajêrê. Berdê zonê xo bimisirê, hem doman kulturê xo jî rindêno, hem daha çîz musenê. To çê de zonê xo qesî kena, la domana de tirkî qesî kena. O doman ne to ra çî cêno, kêm maneno. Doman ke zonê xo qesî bikero, hem mereq keno, geçmiş pîrka xo ra çî museno, kalikê xo ra çî museno. Yanî domano ke, yanî dîqet keyme, domano ke zonê xo başlamış kerd, o daha baqil o, daha çî zano. Tarîxa xo, dîroka xo daha rind zano. Tabî ki ma, ma însana jî wermiş kenîme. Verde doman zonê xo bimusnê ci, her türlü tirkî museno. Yanî önemli olan verde zonê xo bimusno ki geçmiş xo bizano, tarîxa xo bizano. Honda geliştirmiş görüyor. Kalkan xo ra se diyor, zonê xo duya kenîme. Mesela, se kalkanê ma duya kerdo cîranê xo rê. Mesela vajîm, uştine ra vatêne, hep dîwanê ser şodirî, melekî, şewe falan ya. Ma jî hîn îne ra çi musayme, hîn dewam kenîme yanî. Zerr dîwanê xo ra a konu de ma ewk nêkenîme. Ya bi zonê xo tabî yanî. Ya açêne bi ma tal de manenîme. Ma zê ke nîya boş de manenîme, hîn manenîme. Gerek nînî pîya dewam bikerî. Yanî hurmana jî a bilinç de bîme. Gerek ma ona göre çevrê xo de, domananê xo de, cîranê xo de, na konu de ma, yanî qaso ke dest ma ra ame ma kenîme. Tabî sadece ma yeterli jî nîme. Eke zonê xo keme, tarîxa xo, geçmiş xo kene vîndî. Yanî o konu de ma zaf kenîme. Gencê ma gere nê konu de tay daha duyarlı vinderê. Day, yanî genel jî ê jî zanê. Yanî çîyo ke to vana ê jî zanê. Yanî UNESCO de beno vîndî, değer, gerek bixebetî, na konu de daha bixebetî, toplum de bixebetî, her kes co ke vinet dewa xo de, çevrê xo de, ci ra bi wayîr vejîyo, eke wayîr vejîya, tabî ki ez înam keno ji wayîr vejînê, yanî zî vêrî nîyo, yanî însan daha bî bilinçlenmiş bî, gencî daha bî çewik bî, yanî ferq kenî ke zon şono ma se xelesnê mi ra, a konu de ez înam keno, înam keno ke raxelesnê, yanî nay ra dime daha ferqlî yo. Mesela, çend serr nay ra ver kes nizantin zonê ma beno vîndî, nêbeno vîndî, se beno, peynî se bena. Nika a bilinç der yanî, bilinç de gencê ma estê. Yanî, tabî ma jî qayîl îme bibo, ama na süreç de yanî ileride yanî, Tay zor aseno yanî zonê ma, mesela kurmancî, tabî ke kurum yerel dest ma de bê. Ma daha rahat qesî bikîmî. Nika ma o şop tay kemesa ma esta yanî. Gene, mesela mêrik, mesela vajîm yaşlî yo, tirkî nizano, xo zor dano xo tirkî qesî keno. Yanî zonê xo daha rahat qesî keno. Sanki tirkî qesî ke ci rê ödül danê. Sanki daha önemli yo. İşte a eksikliği ma de esta. Yanî işte bilinç belki ma giret, yavaş yavaş inşallah vazneyim biraz. Zonê xo ra wayir vejîm. Merdimê daha ferqlî yo. Vajî zonê xo ra wayir vejîm. 15 de daha ferqlî boyut de jî her zon xo rê değerli yo. Ma zon ma jî ma rê değerli yo. Ma na dem jî roj 15 gulan jî pîroz kenîmî.